Tin vakantie, pero anos no. Ban pone asina. Esaki ta e momento di mas importante den preparacion pa e aña escolar nobo. E realidad ta cu nos tin ya caba ta conoci pa cu comunidad cu nos tin algun luna bezig caba desde cu mi a haci mi entrada como minister pa cu e situacion di SPCUA, Mon Plaisir, ya havo VWO den e caso aki. Eigenlijk e proceso lo mester tabata ta cu nan lo tin un gebouw unda cu nan lo por cuminsa e aña escolar aki, dus un gebouw nobo, pero manera ta conoci y mi a informa comunidad ora cu nos a drenta nos a ya encontra nos mes cu e situacion cu e gebouw cu a wordo traha pa motibo di toch no a haci un grondig onderzoek di ban bisa e bodem di e tereno a resulta cu tabata tin verzakking, dus tabatin tin hopi scheur den e gebouw. Ya, mi ta ban pone mi por informa si tambe cu ya na prome instante bo ta wak como mas cu claro un kapitaalvernietiging, pero awor aki tin algun ingeniero bezig ta wak si lo tin posibilidad eventualmente toch pa drecha e gebouw, anto eventualmente e gebouw no lo por bay si un di dos piso, pero esey nos no tin siguransa di dje. Mientras tanto, manera ta conoci nos tawata en busca di un solucion temporario. E solucion temporario lo tawata ta cu e modularionan, nos ta bay pone modulario orinan pa scol nobo, aña escolar nobo, e muchanan por cuminsa haya les den e cura di mavo school. Pero, resulta ora cu a bay haci e onderzoek pa pone e modular, cu unda cu kier ponele e tereno eynan tambe ta e mesun tipo di zwak. Dus kico ta pasa? Nan ta tin pone dos modulario riba otro y esey lo ta mucho peso cu e consecuencia cu por ta e modularionan tambe ta bay baha. Dus nan, ya, e ora ey bo ta bay atrobe crea hinca bo mes den problema. Laga mi cuminsa na gradici pasobra cu cooperacion di KPA, cu cooperacion di DOW, cu cooperacion di dep, cu cooperacion di e scolnan, nos a e ora ey sali en busca di un tussenoplossing. Kico e solucion temporario of kico a wordo proponi? Na prome instante a wordo proponi pa pone e modularionan riba e parkeerplaats di stadion na Dakota, pero ley ta stipula cu studiantenan mester ta den bista di zeg maar di e cabesante of di esnan encarga na scol. Si nos pone nan otro banda di caminda ta dificil pa bo tin un tog un bista di kico e alumnonan ta haci ariba e e area. Anto esey ta pone cu nos lo ta actuando yorinan contra ley. A bin cu un di dos proposicion cu ta cera e caya memey di stadion y e unda e scol cu a wordo traha ta. Pero esei ta nifiká tambe ku e ta un tiki mas un reto pa tráfiko. E ora nos a sigui brainstorm, anto ora huntu ku Mon Plaisir i despues tambe nos a informá Kolegio Arubano i nan nan tabata oké ku e desaroyo aki. Nos a bin na un un otro ya proposishon unda ku dilanti Mon Plaisir tin un kaya unda eigentlik ya kaba tin un bim normalmente ta baha durante dia pa ku Kolegio Arubano pa e alumnonan por krusa di un banda pa e otro. Dus e ora e pida ku eigentlik durante dia no ta ègt wòrdu usá, nos a bisa oke wak nos ta bai sera e pida ei ora temporario, lo pone algun modulario einan. Anto e otro modularnan ta bai segun mi dos òf tres tòg ta bai paden riba e tereno ku nos ta kere ku tin ménos peso i e chèns ku e ta sak ta hopi ménos. Pasobra si bo ta pone algun riba otro lo ta un peso mas grandi. Dus a base di esei ora mester a konsultá ku Elmar, mester a konsultá Ku tur e partnersnan, anto tur hende a bai djakuerdo i na bienestar di e alumno i na bienestar tambe di tempo pasobra skol tin ku habri un djis i einan tambe e ta hasié fásil pa ku akseso di baño pasobra si nos a pone riba stadion su parkeerplaats nos no lo tin baño tampoko einan den serkania. Dus awor akinan básikamente e ta keda ku e ta bira un solo skol ta gewoon rèk e kurá un banda i otro banda ta sera pasobra tin un bim kaba. Anteor, sí, anteorinan pa e temporariamente tin modular poni einan i nan por bai baño paden na skol, kabesante tin overzicht kompleto e orinan di e tereno, nos ta kumpli ku tur lokual ku ta e rekeri lokual ta rekerí pa lei. Dus esei na e momento aki ta e desaroyo ku ta bezig ta wak. I nos nos ke gradisí sí na tur e partnersnan, DOW, KPA, tur ku ta parti dje proseso aki pa a aselerá e proseso pa nos por keda kla pa e aña eskolar benidero. Studiantenan di unda lo sali bai einan? Bon, aktualmente nan ta, ya, si tur hende sa, na Dakota Shopping Paradise. Práktikamente nan tin ful e lokalidat tumá pasobra e skol a keda krese ku tempu i awor aki nan a yega un sierto fase ku no lo tin lugá mas einan pa. Tur hende lo move bai einan? No, no, nos Asina mero keda? Asina me, si. Pendiente pa e proximo stap ta awor aki e ora nos ta bay wak si berdad a base di inspeccion di ingeniero si lo por drecha parti di e gebouw cu a wordo traha esun cu nos ya cu a sak. Si esey no por ya caba toch nos tin un tereno eigenlijk reserva pa posibilidad pa construi un otro gebouw, pero esey nos lo mester wak den e aña benidero e ora y con nos por haci esaki. Pero mientras tanto na ta bay DOW ta bay sondia cu un ingeniero pa wak si toch por drecha loke cu a wordo traha y den combinacion e ora y nan nos tin cu bay sigui brainstorm wak kico nos por haci. Tin un novedad pa loke ta Juliana School cu Beatriz School? Sí, Reina Beatrix e e preparacionnan ta manera ta bisa den Hulandes den volle gang. Sí, sí, sí. E ta bayendo hopi bon. E trabounan preparativo, nos tin cooperacion tambe di Monumentenfonds. Nan ta den conversacion cu scolnan. Dus e ta e ta canando, e ta canando hopi bon y mi mi kier bisa tambe cu esaki ta un proyecto ta hopi cerca di curason di nos Prome Minister y di colega Wever tambe. Dus nos tur tres awor aki nan conhunto ta purbando di haci lo maximo. Si tur cos ta bon tambe manera cu nos a bisa e fondonan y nos a anuncia caba e fondonan disponibel tambe ta poni cla dia 20 awor aki nan si tur cos ta bon nos ta trata e begroting supletorio tambe. Dus tur esey ta canando, si.